Chibe tingchua i lungtapenme ne nemai hechitkeu zie 22 bamai gu Marasam News kedeirei nsa zieme kune salia gai ra de lei. Manipur Chief Minister N Biren Singh nai pe gu cabinet heruage pesuitewme ne danai hechitkeu zie 20 dam mai ge samkam gai ze hezau nai kameneube hetak zora pheu makbe nai namting nibe kesa bam runne let ze zora hangpheu gai de lei. Aize Manipur heram ge kedei heram ge lungbe gu mpua habe tewperanchi gai rai ra zaine anui publicme hezau nai kameneube hetak pesie makbe nai pheu gai makme ne tewsak ze penui pum tewnsia rabe tewncham keu gai ra hang lei ze sa lei. Aize Manipur kedei gu pesuitewme ramme cabinet ne samhebi nsam gai lube chang Tribal Affair and Hill Development Minister Lepo Haokip ne media nai marasam pau gaime taige rang gai ze hezau nai kameneube hetak zora pheu makbe nai namting nibe pebam kesa runne let ze zora pheu gaibe bam ze Manipur gu district headquarters leine Imphal City, tourist destination pebam ngau yibe bam ramme ge hesangme ramme tebeitew ro ze pi ro tewbe bam, hotel hesangme pemi pei ze reube ki ge hezei bam ngkai si bambe nai sipaime ramme gu hezeiphung ge hezau nai kameneube hetak zora pheu gai de lei ze sa lei. Kane chugume ne hezau nai kameneube hetak ramme pebam kat gene pebam kedame pungtatbe â tâtew lu ra pheu gaibe leisi permit bam ra kanang lei ze sa lei. Tribal Affair and Hill Development Minister Lepo Haokip ne sa ze Manipur sorkari ne hezau nai kameneube hetak zora pheu makbe nai namting nibe gene pebam kesa runne let ze zora pheu gaibe ne tingkum akat ge kacharangkâng crore 600 piakeube nai ndetbe ngam gu lei ze sa lei. Anui North East peu pe zi ne Doctor Ranjit Das, scientist, mâchi kakemeume ne mitei zuangbe ge pedit petâ kandetbe Richter scale sone mitei zuangbe ge kandetbe toktitbe mâ hechidabe teleupat kai de lei ze sa lei. Marasam pau gaime ne sa ze chuna â Doctor Ranjit Das Assam peu ne mitei zuangbe ge kandetbe measuring scale toktitbe mâ hechidabe teleupat kaibe gene Richter scale tingkum 84, 84-year-old Richter scale, American scientist Charles Francis Richter ne tingkum 1935 kum ge teilung chera teleu gaibe panchui ge helei gai ze kai kadai gu de lei ze The Better India ne marasam pau gai de lei. Zai mitei zuangbe ge kandetbe new earthquake measuring scale Assam peu Doctor Ranjit Das ne hechidabe teleupat kaibe hezi ze Das magnitude scale ku gu lei ze sa lei. Doctor Ranjit Das scientist ze Assamme lei kane chuna chuna ge South America dei Chile ge lung ze bam de lei. Pa ne National Research Centre for Integrated Natural Disaster Management, Santiago, Chile ge metâtew ze bam ku lei zai Doctor Ranjit Das ne Universidad Católica de Norte, Antofagasta, Chile ge kaketeipeu tew ze bam de lei ze sa lei. Zinai hechitkeu zie 21 mai ge kakeliangchipeu comedian Raju Srivastava, pa tingkum 58peu, pa keringting kam gai de lei ze pe kibaume ne Asian News Agency ge marasam pau gai de lei. Anui haimena ne chi gai ra yi lei kakeliangchipeu comedian Raju Srivastava ze tetibe kepaîkeu zie 10 tingkum 2022 ge minung ra gene pa hang bam i mak ze All India Institute of Medical Science, AIIMS reuki Delhi ge teleu gai ra pung hang gai ze reheu tewchime ne pumrak ze teleu gai ze Raju Srivastava du life support ge kai ze keringbe teinsap ze rehei gai ze bam de lei ze sa lei. Comedian Raju Srivastava kakeliangchipeu ze India dei pebam leine ge peluilia patbe zudabung ge peluilia gai ze The Great Indian Laughter Challenge, India dei ge kakeliangchi helit ze nui nei ra tewchi helitbe ge sap ze kakeliangbe tâtew ze nteume na nui ra tewchibe peu de lei zaine Bollywood movie ge du nui nei ra tew gaibe peu de lei. Pakistan dei ge naikum tingkum 2022 kum ge hedui naimi sang ze deitau gaibe bam ramme ge waterborne diseases, hedui ge mâripui cheibe anui mik ne ngaupat lakbe ne herarit pung rapat rai ze Pakistan dei ge mina misonggame ne penui hang i mak ze nra ze chai rai de lei ze sa lei. Pakistan government gu data pelam pedeu chilia gaibe nai ro hekua gaibe leisi ne sa ze South Eastern Sindh Province, tingrun nai mikpenbia ge bambe namdi Sindh Province ge mina 300 sime mibung sia ze dui katesibe diarrhea, tingie kangkibe gene kakahaibe nai kahereube nra malaria nai mibung tingkai pungbe gastroenteritis ne penui hang i mak ze nra ze chai rai di lei ze sa lei. Pakistan dei Sindh Province gu official ne sa ze hedui nai ze teitau gaibe ziegene heziemmena lak 5 sime penui ki tew kanru lu ze pebam makbe ge kai ze nsieki nai tenungki ge kai ze la lei ze sa lei. Zai official ne sa ze Sindh Province ge heziemmena lak 1 37me penui bung sia ze dui katesibe diarrhoea gene nra ze la lei zai mina 10000 sime katesibe dysentery herarit gene nra ze la lei zai mina 4000 sime ne tingie kangkibe gene kakahaibe nai kahereube nra malaria gene nra ze la lei zai medical camp 450 lepat kai ze nra kau ramme du pie ze treatment tatkeu ze la lei ze sa lei. Pakistan dei ge milungmibe deu ge timchak ze rezie teime dui National Disaster Management Authority, NDMA ne danai hechitkeu zie 20 dam mai ge sa ze Pakistan dei ge hedui naibe ziegene heziemmena 1559 riâ chai chang de lei ze sa lei. Aigene namai gu Marasam News kaluai gai de lei, pie gai zangking gai nime lei ndu tuâ de lei.